kana ala tũmetaa show ya Masaku. Na nĩkyo kĩtumi vena onany'a kana exhibitors mbee wa 150 kuma katika sekta kĩvathũkany'o, agriculture, ICT, manufacturing, housing, SMEs, banking, public na private institutions, hospitality, education, ya. Na nũndũ nĩma kana ũĩmi nĩw'o ĩvĩndĩ ya mũongo ya nthĩ yitũ ya Kenya, na nĩw'o support ya maisha maitũ na mathayũ maitũ, no nginya tũĩme kwa nzĩa sya kĩsasa kana tũĩme smart. Kũu nĩtĩenda technology na tĩtĩkwenda nzĩa syĩ laisi sya ũkwata mbesa sya kũtũtetheesya kũĩma. Na nĩkyo kĩtumi theme kana kĩelelo kya mwaka ũũ nĩ promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Kũu ĩkĩthĩa nĩwavika Machakos Showground katĩ wa matukũ 5 na matukũ 8, nĩ kenda wĩthĩe twasoma kĩsomo kĩĩ kĩtũtetheesye kwaĩlangya nĩma yitũ, kwaĩlangya maũndũ maitũ ma ũtandĩthya, na ĩndĩ ũyumaalũka kwaku nyũmba, wĩumaalũka ũkuĩte notebook na kalamu, nũndũ kĩsomo nĩ kingĩ katĩ wa matukũ 5 na matukũ 8 mwai wa 6. Ndĩvi sya kũlika no mbesa nini, silingi 250 kwa mũndũ mũima kana kana silingi 200, na ĩndĩ special party rates, mwathi kĩkundi kya andũ 10, mũndũ mũima silingi 200, kana silingi 150. Naku we wĩna kaũndũ keũ wenda ũtwony'a, wenda ũtũsomethya, twambĩĩe ũkatũmĩa kwĩyũkĩlya, kwata mwanya kana kĩwanza kya kwonany'a kwĩsĩla ĩndĩ mũtandaonĩ wa www.ask.co.ke kana email machakos@ask.co.ke kana ũneene na branch manager kwĩsĩla 0714 158 954. Na no ũatĩĩe mĩtandao yoo ĩla X nĩ @AgriSocietyOfKE, na ĩndĩ Facebook, LinkedIn, Instagram, TikTok na YouTube, syonthe nĩ Agricultural Society of Kenya, nĩ kenda ũkwate maũvoo mbeange kũkũnĩa mawonany'o ma ũĩmi. Nĩwĩthĩĩtwe ũimantha nĩ koosi yĩva ũtonya kũsoma ũkongela ĩvuso ya kũkwata wĩa wamina kũsoma kana o ĩvuso ya kwĩyĩandĩka? Kĩmanyĩsyo kya Equip Africa Institute Nairobi Campus.